käes on persooni aeg ja täna saame tuttavaks mehega, kes Eesti asja on tõesti südamega ajanud ja tema on meie diplomaat ja ajaloolane Jüri Trei. See koht, kus me siin oleme, see on tegelikult Jaan Poska muuseummaja. Sina oled tema mälestuse taastamise eest seisnud väga tõsiselt. Ma mäletan, et rahvakogunemisel ma ütlesin, ma sain ka nii sõpru kui vaenlasi sellest, et ma ütlesin, et teate, et Läänemas on Eesti Vabariigi 90. juubel. Ja et kas ei oleks aeg, et see Jaan Poska maja, mis on Kadriorus Räämas, et see korda teha, et ta teeb häbi nii Tallinna linnale kui Eesti riigile. Rahvas muidugi plaksutas, mõned pärast olid solunud, et mida sa seal seletad, aga tegelikult sellest hetkest hakkas ka see nagu jää liikuma ja Jüri Ratas ise on öelnud, et kui algul ta nagu püüdis muest põgeneda linnapeane, et käib siin oma Poska majaga närvidele, siis ta tuli ise ligi ja ütles, et nüüd ma sain aru, et ma isa Reinu ja lastega olin Kadriorus ja ma nägin seda situatsiooni, hakkame seda korda tegema. Ja kuna volikogu tegi oma otsused seoses rahastamisega ja niimoodi see maja taastamine lahti läks, kus väga paljud ühiskondlikud organisatsioonid, Laidoneri selts, Eesti diplomaadid välisministeriumist, lipuselts, et väga paljud tulid talgutega siia meid aitama. Ja tegelikult oled sa Jüri ju lõpetanud toonased Tallinna konservatooriumi ja laulu erialal. Said sa siis juba ikka suuri rolle ka, et kui sa olid kum laude lõpetanud ja puha? Tollal oli nii, et kui ma Estoniasse läksin kooris, et mulle nõmmik hakkas kohe andma. Ja ma olin võibolla selles mõttes üliaktiivne, et nõmmik tahtis mind panna mitmesse veel näiteks sama suvitajatki. Aga kuna ma tegin paralleelselt üliõpilas malevat suveti, et siis ma ütlesin, et mul ei klappi, et mul on suvel üliõpilas malevad Väinamere. Ja selle tõttu nagu oma niisuguse aktiivse ühiskondliku tegevusega, mida ka paljud ütlesid, et Jüri, sa oled loll, et mida sa seal rabad, et tee Estonias operettiliini, et lüüriline bariton, tee endale, et tühja nendest teistest, et oled seal 5-6 aasta pärast teeniline kunstnik ja nii edasi. Aga ma ei tea, mulle nagu sobis, ütleme, võibolla see organisatsiooniline liin rohkem. Sa oled televisioonist minu kunagine kolleeg, aga kui ma telemajast nimetasin sinu nime Jüri Trei, siis kõikidele tuli meelde sinu roll Pippi Piksukas, kus sa Tommit lausid ja see on meil alles ka veel. Ja see, kui me eksi üle neljase etenduse, millest tõenäoliselt paar sata tuli minul teha, et muidugi enamus me tegime Katrin Karismaga. Sa haarad kord pappaga luidete teid, sa ei eksel mäli ja see oli reis, sa patti on piilasest leidsin ilma. Ma tead, me ju küll soojust andista, on otsida tore tööd, tule meiega sa julgel käed külgele. On otsida lõbust tüüd. Tänaseks oled tegelikult olnud pea 40 aastat diplomaat ja oled Eesti asja ajanud. Kuidas sinust diplomaat üldse sai, et tegelikult see on päris korralik kannapöörat? Eelmäng oli võibolla Eesti kultuuripäevad Karlsruhes, kus läbirääkimiste käigus Lepposumer oli siis minister ja et läbirääkimiste käigus õnnestus siis kokkuleppida, et Saksa pool maksab kõik kinni, kõik need konsertid, kõik need üle paari tuhande esine ja need kaks kuud, kõik Eesti teatrid, orkestrid, koorid, Eesti kunst, Eesti kunsti albumid, Eesti kirjandus. See oli kõik seal Karlsruhe päevadel ja see oli terve meeskond, kes kultuuriministeriumis seda ette valmistas. Ja meil oli ainult vaja üks kiri teha, lühike kiri. Sakslastele palusid, et Eesti valitsus toetab. Kuna raha ei olnud, sakslased maksid see paar miljonit marka kinni. Aga meie poolt ainult kiri, et Eesti toetab. Võibolla see moment, mis oli, ütleme, esimene nagu niisugune
diplomaatiline kultuuridessant, aga edasi juba, kui tuli palve, et tuleb esimene riigivisiit, Rootsi kuningapaar saabub, et kas ma ei oleks nõus aitama kokku panna välisministeeriumile seda kultuuriprogrammi, et noh, et mingi kogemus on ja ma ütlesin, et nii palju kui oskan, aitan. 22. aprill 1992. Rootsi kuningriigi merejõudude staabilaeval Visbori saabuvad ametlikule visiidile Eesti Vabariiki Rootsi kuningas Karl 16. Gustav ja kuninganna Silvia. Ja 2 kuud hiljem tuli juba Taani kuninganna ja prints Henrich. Need on täiesti eraldi naljakad lood. Me oleme sellest ühte teist ka kirja pannud, et välisministeeriumi seal selles. Aga sealt nagu hakkas see niisugune, ütleme, see diplomaati, professionaalse diplomaati tee. Indiks Vatter, kohalik noormes, palus ka tema majesteedi tantsule ja prints Henrich lubas seda lahkesti. Üks hetk sinu elus, millest sa võid oma lastelastele rääkida, on see, et sa olid tegelikult president Lennart Meriulas protokolli üle. Välisministeeriumi protokolli osakonna esimene sekretär härra Jüri Trei abikaasaga. Jüri Trei abikaasa, et Jüri Trei on vist küll mees, kes alati kõige suuremat vaeva nende pidulike vastuvõttude korraldamisega näeb, aga ta saab sellega ka alati hästi hakkama. Väga ilus oli see moment 99. Kui otsustati, et ma lähen välislähetusse ja ajakirjanikud küsisid, et mida ta su kätt nii pikalt hoidis ja mida te rääkisite. Ma ütlesin presidentile, et ära president, et see on minu viimane vastuvõtt, mida ma korraldan, et ma lähen välislähetusse. Ja president jäi hetkeks mõttesse, nad hellega seisid kõrvuti ja küsis, et kuule, ütle mulle, Jüri, aga ütle ausalt. Oli minu kaga raske ja ma tundsin, kuidas abikaasal käevangus käsi tõmbles, et mida see Jüri nüüd ütleb, ma ütlesin, et ära president, teiega oli raske, aga huvitav ja siis hakkasid nad ellega naerma. Sa kuulud väga paljudesse organisatsioonidesse, ühingutesse, see on mõelmast uskumatu nimekeri, kus sa oled küll, sa oled muinsuskaitseseltsid, siis sa oled Eesti lipp 120, siis on sul see Jaan Poska mälestusfond ja nii edasi ja nii edasi. Sina oled see mees, kes taastas uuesti võidupüha paraadid või kelle organiseerimisel see toimus. Sina oled see mees, kes koolidesse viis uuesti sinimustvalge lipu ja mitte on Eestis vaid ka välismaal. Kuidas sa jõuad seda kõike teha? Meeskond. Meeskond on väga tähtis, et sa leiad need inimesed, kellega koos teha. Ja mul on vedanud, et mul on olnud need kollegid nii välisministeeriumis, kultuuriministeeriumis. Ma vaatan siin praegu ja mõtlen, et sa tegelikult oled nagu hall kardinal siin Eesti riigis, et sinust ei räägita palju, aga sa oled kogu aeg nähtav olnud ja sul on muljet avaldav rida igasugused ordenid ja autasusid. Mis diplomaadina ikka, et kui sa teed, kas siis pannakse tähele või teine kord võib ka juhus appi tulla, et kui ütleme, kui mingi riigivisiit või siis seal natuke antakse, ütleme, et Norra puhul, et sai Norra kuninganna visiiti tehtud, et seal on niisugune vahetus käib 1-3, et see käib selle juurde. Aga mis puudutab, ütleme, Lennart Meri aeg, Lennart märkas seda tööd Peterburis ja ka siin ütleme need vabariigi suurüritused asjad, mille eest ma vastutasin, aga võibolla Läti. Eestise kesklinnas taas avatud võidusamba kavandas arhitekt Imants Timmermanis peaaegu samasugusena, nagu see 1924. Aastal rajati. Võidusamba valmimist Eesti riigi poolt juhtinud välisministeeriumi protokolli osakonna esimesele sekretärile Jüri Treile andes Läti president Kuntes Ulmanis täna õhtupoolikul üle Läti kõrge audasu 3 tähe ordeni. See on eraldi teema, et võnnu ja võidupüha. Et iga 5 aastat ka me oleme kokku leppinud,
et Eesti president, peaminister, kaitseväe juhataja, et me käime Võnnus. Ja võt see Võnnu oligi see, kus president Meriga me leppisime kokku, et iga 5 aastat hakkame käime. Hiljem on palju nalja saanud, sest mõni president kas ajab vastu, aga siis tuleb meelde tuletada, et meil oli nii kokku lepitud. Ja niimoodi on praegu presidendid käinud ja nüüd kui me tähistasime Võnnu 100, et siis ka meie praegune president tuli sinna ja seal toimus siis ühisparaad. Seal tavaliselt me toome siis lipuseltsi ja Eesti eruohvitsete koguga toome ära selle võidu tule. Ja see on nüüd traditsioon olnud aastaid, et Võnnu tule, laulupeo tule, me oleme tavaliselt ühendanud. Ja see on siis tuli, mis läheb üle Eesti, see traditsioon, mis sai siis see senaarium, mis tuli mul kirjutada, uurida ajalugu, sest enne sõda ju oli ainult, ütleme, need tulede värk oli 36, 37, 38. Et, ja nüüd tuli taastada see president Meri käsul ja tol hetkel riigisekretär siis kaevatsi palvel. Tervist, kaitseliitlased! Tervist, härra! Väike riik on üksnes siis tugev ja sõltumatu. Kui ta tegutseb üksmeelselt ja arukalt, kui ta äratab rahvusvahelist usaldusväärsust nii Eesti oma naabrite kui ka kõige kaugemate partnerite hulgas. See, miks sa seda kõike teed üldse läbi nende aastakümnete, see ongi missioonitunne või? Missioonitunne ja see on nii huvitav, et selle võrra, selle meeskonnaga, kui sa teed, et sul endal on niisugune hea tunne, et sa oled midagi jõudnud ära teha. Ma tänan sind, Jüri, ja ma olen kindel, et ühel päeval püstitakse sulle ka kusagile ausamas või vähemalt üks Jüri Trei pink. Aitäh sulle!